Spirito Santo, amen. Pietro, Ibra, Atra, Dei. Adunque, litificativo in tutte me. Litigami, Dei, si discende causa me, am decende non salda, va omine, inico, e doloso, e lui, me. Cui a tu es Deus, fortitudo me, a cuore me repulisse, e cuore tu si sincero, non affligiti me, inimus. Sintitus in tu, in verità, tempum, ipsa, me deduxero, te deduxero, te montem, santum tu, in tabernacula tua. Et intruivo, dottor. Te vuoi divincitare a Deus, Deus mei, spari cissi, se sa meno me a me, ai cuore col turpas me. Spero in Deo, cuore amato, confidevo di me, salutare molto su me, Deus mei. Gloria Patri e Figlio e Spirito e Santo. Secutera del principio, nunca santo, nel tuo secolo e secolo. Intro in Padre Dei. Adeo, cuore ti fica di me, tutte me. Ritori il nostro, mi nomine Domini. Fece il cielo e terra. Confidevo Deo, onnipotenti, beati Maria, sempre Virgini. Beato Michele, Cangelo, Beatore Battiste, Santo se posto rispetto al Paolo, Santo se posto strates, qui a peccare nimis, cogitazione, vero, voi toccare. Mea culpa, mea maxima culpa. Dio peco, Beato Maria, sempre Virgine, Beato Michele, Marcangelo, Beato Noni Battista, Santo se posto rispetto al Paolo, Santo se posto strates, orare con me, atto di Dio nostro. Amen. Confidio Deo, tutti beati Maria, Santa Vergine, beato Michele, Angelo, beato e Nino Battista, Santo Sapostolo e Spirito del Paolo, Amore, Santo Sacro Padre, mi ha pregato in mia scolitazione, Verbo e Totem, mi ha pulito, mi ha pulito, mi ha massimo culpo. Io prego, beata Maria, Santa Vergine, beato Michele, Arcangelo, beato e Nino Battista, Santo Sapostolo e Spirito del Paolo, Amore, Santo Sacro Padre, orare con me, Adonai, Misericordia vesti, omnipotens Deus, limis peccatis vestis, peducat vos vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem remissionem peccatorum nostrum tiba nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus tu conversus vivificabis nos. Et peps tua letra vitorum. Ossone nobis Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Ego clamavi quoniam exaudisti me, Deus, inclina arem tuam, et exaudi verba mea, custodi me, Domine, pupillam oculi sub umbra alarum tuar, protege me. Exaudi, Domine, justitia mea, mittende te precazione mea. Gloria Patri, e Filio, e Spiritui Sancto, sicut erat principio, nec et semper, in saecula saeculorum. Amen. Ego clamavi quoniam exaudisti me, Deus, inclina arem tuam, et exaudi verba mea, custodi me, Domine, et pupillam oculi sub umbra alarum tuarum, protege me. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Domine vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos omnipotens et misericors Deus, et continentiae salutaris propitius nobis ad hoc concede. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Deus omnium fideri in pasto et recta famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae preesse volubisi propitius respice da eque sumus verbo ad exemplo, quibus pres proficere ut ad vitam una cum credi sibi credito perveniat semper aeternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Libri Regum, diebus illis amuri et requeram acclamabat ad Eliseum prophetam et dicens, Servus tuus vir meus mortuus est et nosti, quian servus tuus fuit timens Dominum, et ece credito revenit ut tollat tuus filius meus ad servien domicibi. Qui dixit Eliseus, quid vis ut faciam tibi, dic mihi, quid abes in domo tua, ad ida respondit, non abio angila tua quid quam in domo mea, nisi parum olei quo ungar. Qui aed vari pete mutuo ab omnibus vicinis tuis vasa vacua non pauca, ed incredere et claude ostium tuum, cum intrinsecus fueris tu et filii tui, et mite inde
in omnia vas ec et cum plena fuerint atoles, ivit itaque mulier et clausit ostium super se et super filios suos ili offerebant vasa et ira impundebat. Cumque plena cuvisent vasa, dixit ad filium suum, affe mihi atuc vas. Et ili respondit non habeo. Sed itque oleum venit autem illa, et dicavit hominis Dei, et ile, vade, inquit vende oleum et rede creditori tuo, tu autem et fili tui vivite et dereri quo. Ab occultis meis mundum Domine, et ab alienis pace servo tuo, si me non puer indominati, tunc immaculatus ero et mundavo ad edictum maximo. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria a tibi, Domine. In illo tempore disse Iesus discipulis suis, si picaverit inter frater tuus, vade recoripe eum inter ter ipsum solum. Si te audierit, lucratus eris fratrem tuum, si autem te non audierit, adibe tecum ad unum vera duos, ut in ore duorum vetrium testium stet omni verbum. Quod si non audierit eos, dic ecclesiae, si autem ecclesiam non audierit, sit tibi sicut ethnicus et publicanus. Amen dico vobisque cumque erga veritis super terram erunt ligata et in cielo, et quecumque solveritis super terram erunt soluta et in cielo. Iteram dico vobis, quia si duo ex vobis consenser in super terram de omni rem cumque patie pesierint fiere iris a patre meo qui in celis est. Ubi enim sunt duo vera tres congregati in nomine meo, ibi summa in medio eorum. Tu accedens Petrus ad eum dixit Domine quod si esse peccavit in me frater meus et dimitam ei, usque septies, digidivite Iesus. Non dico tibi usque septies, sed usque septuagesies et septies. Laus tibi Christi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dexra Domini fecit virtutem, dexra Domini exaltavit me non memoriae, sed vivem in alabo opera Domini. Thank you.
Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu. Sus un coda. Gratias agamus al Domino Deo nostro. Per edinium et justum est ecum et salutare nos tibi semper, vice gratias agere Domine Sancte Patre Omnipotens et Terre Deus, qui corporali et unia vitia compibis mentem elevas a virtutem lagilis et premia, per Christum Dominum nostrum, pecum maestatem tuam laudat angeli adorant dominationes et trinum potestates, celi cerrumque virtute sacra beata seraphim soci exultatione concelebat, cum quibus et nostras voces ut admiti iubi est et precamus supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus, Abba, Deus, in Cieli, Terra, Gloria Tua, Osanna in Excelsis, Benedictus, Iverit in Nomine Domini, Osanna in Excelsis.
in groups. Per omnia secula seculorum, oremus precepcis salutaribus amoniti et divinae sessioni formati ad emus dicere, Pater nostre qui es in cieli, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie dimitte nobis et debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia secula seculorum, pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, gutoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, gutoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, gutoris peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beati.
Beate Maria Semper Vergine, Beato Michele Arcangelo, Beato Giovanni Battista, Santis Apostoli Spettro e Paolo, Omnibus Santis et Divi Padre, Beato in discreditazione Verbo et Opere, mea culpa, mea maxima culpa, Dio prego, Beato Maria Semper Vergine, Beato Michele Arcangelo, Beato Giovanni Battista, Santos Apostolo Spettro e Paolo, Omnibus Santis et Divi Padre, orare per me a Domino Dio Siete vestiti di potenza, siete spiegati svesti e spiegati per vostra vita metterne. Amen. Indulgenzia, maturazione, remissione peccatore, che sono oggi per voi, sono di potenza e misericordia, Dominus. Amen. Ecce anis Dei, ecce titoli peccata mundi, Domine non sono dignis, inter spectum meum, se tanto di verbo sanare tua anima mea. Domine non sum dignus inter spectum meum, se tanto di verbo sanare tua anima mea. Domine non sum dignus inter spectum meum, se tanto di verbo sanare tua anima mea.
Domine, quis habitabit in tabernaculo tuo, aut quis requiescet in monte sancto tuo, qui in creditur sine macula et operato justitiam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacris Domine mysteriis expiati et veniam quesumus consequamur et gratiam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, et tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Et nos quesumus Domini Divini sacramenti perceptio protegere famulum Tuum Franciscum, cum pastorem Ecclesiae Tuae pre esse voluisti, una compromissus sibi gregi, salve semper demuniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, humiliate capita vestra Deo. Tua nostra Domine, protezione defende, et ab omni sempre iniquitate custodi. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedica vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu. Initium sancti evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat ut Deum, et Deus erat verbum, hoc erat principio ab Deum, omnia per ipsa facta sunt, sine ipsa factum est, nihil factum est. In ipsa vita erat lux hominum, et lux in tenebris erat luce, et tenebre eam non comprehenderunt. Quid homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, hic venit testimonium, et testimonium per libere de lumine, ut omnes crederent per illum non erat ille luce, seus testimonium per libere de lumine. Era lux vera qui illuminat omnem hominem venientem in mundum, in mundo erat, in mundus per ipsum factus est, et mundus eum non conobit, in propria venite sui eum non receperunt, quod autem receperunt eum dedit eis potestatem filios Dei fieri, isci credunt in nomine eius et qui non est sanguinibus vilibus, neque est voluntate canis, neque est voluntate viri, sed ex Deo nati sunt, et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis et vidimus gloriam eius, glorium quasi unigenite, a Patri per nobis gratiae reveritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita ducedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filii Abbe, a te suspiramus gementes efflentes in lacrimarum vale. Ea ergo ad avocata nostra, iros tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Oremus Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamante propitius respice. Et intercedente gloriosa ad Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum Beato Iosef eius sponsor, cum Beatis Apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus Santis, quas ad pro confessione peccatorum pro libertate et exaltatione Sancte Matris Ecclesiae, preces et fundimus misericos et benignus exaudi, per iudum et Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michele Arcangeli, defende nos in prelio, contra nequitia misidia diaboli et sopresidio. Imperiti di Deus, supplices te precamur, tu che princeps militiae celestis, salta de mariosque spiritus malignos, qui ad petitionem animarum pervagantur in mundo divina virtute et infernum detrude. Amen. Co Iesus sacratissimum, co Iesus sacratissimum,
O Jesus Sacratissimo. Amen.